Святый Боже, святый моцны, святый несмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый моцны, святый несмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый моцны, святый несмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Пуще Святая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыку даруй бесчинства наши, святый наведай оздоровение мыши наши для Твоего имя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Отче наш, яки есть на небесах, нехай святится имя Твое, нехай придет владарство Твое, нехай будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш судьбой дай нам сегодня, и даруй нам провины наши, яко мы даруем виноватым нам. И не введи нас у спокусу, але избав нас от злого. Бо Твое есть володарство, и сила, и слава, Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Придите, поклонимся Владару нашему Богу, придите, поклонимся и припадем до Христа, Владара нашего и Бога. Придите, поклонимся и припадем до самого Христа, Владара и Бога нашего. Боже, ратуй мяне, Боже, прыйдзі хутчэй на дапамогу мне, хай будуць пасаромленыя, хай чырванеюць тыя, што робяць засаду на маё жыццё, хай адступяць з сорамам тыя, што цешацца з майго няшчасця, хай адступяць пакрытыя ганьбаю тыя, што кажуць, а так яму трэба. Хай радуюцца і цешацца ў Табе ўсе, што Цябе шукаюць, і кажуць заўсёды, хай уславіцца Гасподзь, тыя, што жадаюць Тваёй дапамогі. Я ж бедны, няшчасны, Божа, прыйдзі да мяне з дапамогаю. Ты моя помощь и мой вызволитель, Господи, не позднися. Помощник и опекун мой, стався моим збавлением, и он Бог мой, я славлю Его, Бог Отцу моим, я возвеличиваю Его, мой он уславился. Помилуй Мяне, Божа, помилуй мяне. Ад маладосці я не выконваў запаветаў Тваіх, Хрысце, правёў жыццё бязмэтна і ў ленасці, але прашу Цябе, збаў мяне. Помилуй мяне, Божа, Мілуй мяне. Ляжу перад варотамі Тваімі, Збаўца, у старасці маёй не адкінь мяне непатрэбнага, не ўкінь мяне непатрэбнага ў пекла, але ў чалавекалюбстве Тваім, перш як прыйдзе канец, прабач мне мае правіны. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Багацце маё, Збавіцелю, я змарнаваў распусным жыццём, пазбаўлены набожнасці, цяпер галодны клічу. Ойча міласэрны, спяшайся змілавацца нада мною. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. У думках маіх я трапіў між разбойнікаў, якія пабілі мяне і моцна паранілі, але Ты сам, Збаўца, прыйдзі і ацалі мяне. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Святар глянуў на мяне і прайшоў міма, лявіт, убачыўшы мяне ў бядзе, пайшоў, не паказаўшы літасці, але Ты, Ісусе, што зазяў ад дзевы, прыйдзі і зжалься нада мною. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спрадвечная адзінасутная Тройца, праслаўленая ў еднасці, здымі з мяне невыносны цяжар грахоў, і ў міласэрнасці Тваёй пашлі мне расчуленасць і слёзы. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Багародзіца, надзея абарон і абарона тых, што Цябе праслаўляюць, вызваль мяне ад цяжкіх грахоў, і як чыстая ўладарка, прымі маё каянне. Слухай неба, буду гаварыць і славіць Хрыста, што з землі ў цябе прыйшоў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як Давід, я упаў у блуд і ўвесь. Забрудзіўся, але Ты, Збавіцелю, абмый мяне маімі слязамі. Мілы Божа, памілуй мяне. Не маю ні слёзаў пакаяння, Збавіцелю, ні пачуцця сораму, але Ты, Збавіцелю, дай мне ўсё гэта. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Госпадзе, Госпадзе, у апошні дзень не зачыні дзвярэй Тваіх перада мною, але адчыні мне ўсе перад Табою. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Пакліч мяне, Чалавекалюбча, што хочаш збаўлення ўсіх, і ў дабрыні Тваёй прымі маё каянне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Пачуй стогны душы маёй, прымі струмені слёзаў маіх, Збавіцелю, і збаў мяне. Святая Багародзіца ў нас. Беззаганная Багародзіца Дзева, адзіная годная ўсякай хвалы, шчыра прашу Цябе, дай, каб мне збавіцца. Глядзіце, глядзіце, я Бог, які не кае ў пустыні, правай рукою і сілаю маёю пасылаў ману быццам дождж і даставаў ваду са скалы для маіх людзей. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Глядзіце, глядзіце, я Бог. Слухай, слухай, душа мая, Госпада, які кліча цябе, і пазбудзься першага граху, бойся яго, як праведнага суддзю і Бога. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Да каго ты стала падобнаю, душа мая, як не да Каіна і да Лямеха? Ты укаменавала цела паганымі ўчынкамі і забіла розум неразумнымі пажаданнямі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Успомні, душа мая, тых, хто жылі да закону, ты не сталася падобнаю да Сета, не прымала Янаса, ні Энаха, які перасяліўся на неба, ні Ноя, але засталася убогаю, без удзела ў жыцці праведнікаў. Мяне, Божа, памілуй мяне. Ты адна, душа мая, раскрыла вокны бездані гневу Божага і затапіла быццам зямлю тваё цела, учынкі і жыццё, і засталася ў вонках збавенага каўчэгаў. Слава Айцу, Сыну і Святому. Нествораная, беспачатная Тройца, нераздзельная еднасць, прымі мяне, які каюся, і збаў мяне грэшнага, бо я твор Твой. Не адкінь мяне, але змілуйся нада мною і збаў мяне ад агнявога прысуду. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усячыстая Уладарка Багародзіца, надзея тых, хто прыбягаюць да Цябе, і прытулак кіданых бураю, малі ласкавага Творцу і Сына Твайго, каб Ён змілаваўся нада мною. Но не покислась стране заповету Твоих, Христе, умацуй церкву Твою. Ну, памілуй Мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, няшчасная душа, не атрымала ў спадчыну дабраславенства Сімавага і не была падобна Яфету, прасторнага жылля ў краіне прабачэння. Божа, памілуй мяне. Перш як прыйдзе канец, выйдзе, душа мая, з грахоўнай зямлі Харан, ідзі ў зямлю вечнага жыцця, якую атрымаў у спадчыну Аўраам. Божа, памілуй мяне. Ты, душа мая, чула пра Абрагама, як ён некалі пакінуў бацькаўскую зямлю і стаўся падарожнікам, ды пераймай яго у ягоным выбары. Божа, памілуй мяне. Калі каля мамрыйскага дуба патрыярх аказаў гасціннасць анёлам і ў старасці атрымаў узнагароду і абяцанне. Божа, памілуй мяне. Ты ведаеш, няшчасная душа мая, як Ісаак быў тайна прынесены, як новая і цэлапальная ахвяра Госпаду, прыймай ягоны вольны выбар. Памілуй мяне, Божа, памілуй. Душа мая, ты чула, як Ісмаэль быў выгнаны, будучы сынам нявольніцы. Сцеражыся, каб і з табою не сталася тое самае, зацягу да распусты. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Троіца простая, няствораная, спрадвечная існасць, праслаўленая ў трох асобах, збаў нас, якія з вераю пакланяемся магутнай уладзе Тваёй. Табе, Госпадзе, на векі вякоў. Амінь. Сына, які нарадзіўся спрадвеку ад Айца, ты, Багародзіца, што мужа не знала, нарадзіла ў часе і карміла малаком, застаўшыся ў цудоўны спосаб дзеваю. Прарок пачуў аб Тваім прыйсці, Госпадзе, як Ты маеш нарадзіцца ад дзевы. Не цяжка трымаць. Не, не цяжка. Ён сумеўся і скрыкнуў: «Я пайшоў Табе і жахнуўся». Слава сіле Тваёй, Госпадзе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Некалі на царскім пасадзе, апрануты ў вянец і пурпуру чалавек, праведзены і паважаны, акружаны дастаткам, раптам быў пазбаўлены багацця і славы і стаўся жабраком. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Калі праведны і бязгрэшны не пазбег сецяў і пастак хітрага ворага, дык што ж ты, няшчасная і грэхалюбная душа, будзеш рабіць, калі непрадбачанае здарыцца з табою? Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Цела маё бруднае, душа заплямленая, і я пакрыты увесь ранамі. Хрысце, Збавіцелю мой і добры лекару, ацалі мяне пакаяннем, ачысці і абмый мяне, і зрабі бялейшым за снег. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Цела і кроў свае ты, Слова, даў да ўсіх на крыжы, цела, каб абнавіць, і кроў, каб ачысціць мяне, а душу сваю ты, Хрысце, аддаў, каб прывесці мяне да Айца Твайго. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты творча учыніў нам збаўленне на зямлі, добравольна прыбіты да крыжа, ты дзверы райскія зноў адчыніў, усе стварэнні на небе і на зямлі, і ўсе народы, атрымаўшы збаўленне, славяць Цябе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Хай кроў з Твайго боку будзе мне крыніцаю, а вада, што плыве адтуль, напіткам адпушчэння. Дай, каб я быў імі ачышчаны і абноўлены. Жыццядайныя словы Твае, Слова, хай будуць мне памазаннем і напіткамі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Царква, Збавіцелю мой, набыла сабе чашу, Твой жыццядайны бок, адкуль плыве для нас падвойны струмень прабачэння і разумення на вобраз Старога і Новага Запаветаў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я застаўся ў вонках вясельнага хораму, ліхтар мой пагас, бо не меў алею. Калі я спаў, дзверы былі зачыненыя, а я са звязанымі рукамі і нагамі быў выкінуты вон. Слава Айцу і Сыну і Святому. Нераздзельная існасцю, нязлучная асобамі, дабраслаўляю Цябе, адзінае ў Троіцы Боства, адзінаўладнае і адзінапасаднае, хай узнясецца да Цябе мая патройная песня хвалы. Цябе заўсёды на векі І вякоў. Амінь. Ты, Дзева, пасля родаў засталася непарушаную дзеваю. Той, хто нарадзіўся ад цябе, абнавіў законы прыроды і захаваў у лоне тваё дзявочым, дзе Бог хоча, адмяняюцца законы прыроды, і ён творыць усё, як хоча. Прасвяты чалавек, Збавіцель мяне, які ўласна чуваю, накіруй да запаветаў Тваіх і навучы. мяне, Божа, памілуй мяне. Целам і душою я Уладару стаўся быццам Яні і Ямвры. Паганыя чарнакніжнікі фараона, я цяжэў розумам, але ты мне дапамажы. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я няшчасны, апаганіў розум мой, але ты, Уладару, абмый мяне струменямі слёзаў маіх, і вопратку цела майго зрабі белаю, як снег. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Гляджу на мае ўчынкі, Збаўца, і бачу, што я пераўзышоў усіх людзей у грахах. Я не грашыў несвядома, але разумеў, што рабіў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Пашкадуй, пашкадуй, Госпадзе, твор Твой, зграшыў я, але Ты адпусці мне, бо Ты адзіны чысты прыродаю, і ніхто апроч Цябе не свабодны ад нячыстасці. Дзеля мяне Ты, Збавіцелю, будучы Богам, прыняў мой вобраз, рабіў цуды, ачышчаў пракажоных, аслабленага ацаліў і спыніў крывацечу жанчыне, якая дакранулася да вопраткі Тваёй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Славім Цябе, Троіца Божа адзіны, святы, святы, святы Ты, Ойча, Сыне і Духу, простая існасць і еднасць, праслаўленая праз усе вякі. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Дзева чыстая і маці, што мужа не знала, ад Цябе Бог, які векі стварыў, прыняў мой выгляд і з'яднаў з сабою людскую прыроду. Усё сэрца ўскрыкнуў я ўсядобраму Богу, і ўслышаў мой голас у глыбіні праметай, і вызваліў жыццё маё ад тленнасці. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Устань і змагайся з цялеснымі пажаданнямі, як некалі Ісус з Амалекам, і перамагай габанітаў, грэшныя думкі твае. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Бог загадвае табе, душа мая, пераплысці, як некалі каўчэг, раку часу і атрымаць у спадчыну абяцаную зямлю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як некалі ты, Збавіцелю, збавіў Пятра, калі той паклікаў цябе, так і цяпер прыйдзі, пакуль не позна збавіць мяне ад звера. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ведаю цябе, Уладару Хрысце, як ціхае прыстанішча. Спяшайся выбавіць мяне з бездані грахоў і з няверання. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Я Троіца простая, нераздзельная, але раздзельная асобамі. Я еднасць, адзін прыродаю, кажа Айцец, Сын і Дух Святы. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Ва ўлоне Тваім, Багародзіца, Бог прыняў наш выгляд. Маліся Яму, як Творцу ўсіх, каб нам атрымаць апраўданне малітвамі Тваімі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Душа мая, душа мая, устань, чаго спіш? Канец ужо блізка. Ты, Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, душа мая, добраахвотна засвоіла віну Манасіі, зрабіўшы пажаданні ідаламі тваімі і памнажаючы агідныя ўчынкі, але з гарачым сэрцам пераймае ягонае пакаянне і выкліч жаль. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, душа мая, пераўзышла Ахаза ў блудзе, ты сталася жыллём цялесных распустаў і саромным посудам пажаданняў, са стогнамі з глыбіні сэрца твайго, вызнай Богу грахі твае. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Зачынілася неба для цябе, душа мая, і голад Бога цябе апанаваў, бо ты была непаслухмяная, як Ахаз, які не паслухаўся словаў Ільі Фісвіцяніна, а ты будзь падобнаю да ўдавы з Сарэпты і душу прарока наталі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Некалі Ілля знішчыў агнём двойчы па 50 слугаў Езавелі і пазбавіў ілжывых прарокаў. Як напамін Ахазу, мацуйся, душа мая, і не бяры з іх прыкладу. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Троіца простая, нераздзельная, адна адзінасутная існасць. Ты славішся, як светласці і светласць, святы і святыя, спявай, душа мая, хвалу жыццю і жыццям усіх Богу. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Славім і дабраслаўляем Цябе, пакланяемся Табе, Багародзіца. Ты нарадзіла аднаго з нераздзельнай Троіцы, адзінага Хрыста Бога, і адчыніла нам, жыхарам зямлі і неба. А Богу небесныя хоры аддаюць хвалу, і перад Кім серафімы. Хай жывое стварэнне славіць, благаслаўляе і звялічае праз усе вякі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я справядлівы, вываў мяне. Бедны плод беззаганнае, што мужа не злага. Божае нараджэнне аднаўляе прыроду. Дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога нябесного і Маці ўзвялічваюць. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Хрыстос аздараўляў немачы, бедным казаў добрую весць, калекаў ацаляў, і з мытнікамі еў, з грэшнікамі размаўляў, дотыкам рукі вярнуў душу памерлай дачцы Яіра. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Мытнік быў збаўлены, блудніца сталася цнатліваю, а фарысей, які хваліўся, быў асуджаны. Першы з іх усклікнуў: «Ачысці мяне», другая: «Змілуйся нада мною», а той пыхліва казаў: «Божа, дзякую табе», і іншыя бяздумныя словы. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Закхей, хоць і мытнік, быў збаўлены, а Сыман фарысей спакусіўся. Блудніца атрымала адпушчэнне ад таго, хто мае моц адпускаць грахі. Старайся пераймаць яе, душа мая. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, няшчасная душа мая, не ўзяла прыкладу з блудніцы, якая, узяўшы алевастравы посуд з каштоўным алеем, памазала ім і абцерла валасамі ногі Збаўцы, які разадраў рукапісанне ейных правінаў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Душа мая, ты ведаеш, як Хрыстос дакараў гарады, у якіх Ён прапаведаваў добрую вестку, хай гэта будзе табе папярэджаннем, каб і табе не стацца, як тыя, каго ўладар упадобіў да жыхароў Садомы і асудзіў на пекла. Божа, памілуй мяне. Не паддайся зняверанню, душа мая, ты чула пра веру Хананейкі, дачка якой была аздароўленая Словам Божым, калі яна сказала: «Сыне Давіда, збаў мяне», ты кліч з глыбіні сэрца, як яна, Хрыста. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Пяём хвалу Тваю, Троіца адзінасутная, еднасць у трох асобах, славім Айца, узвялічваем Сына, пакланяемся Духу, адзіная сутнасць, сапраўдны Бог, жыццё і жывы, улада бясконцая. Суди на мяне, Бога, амінь. Тройчы дабраславённы Ойча Андрэю, пастыру Крыцкі, не пераставай маліцца за нас, якія славім Цябе, каб нам, якія шануем памяць Тваю, вызваліцца ад бедаў і суму, ад ленасці і бязлікіх грахоў. Прападобны Ойча Андрэю, малі Бога за нас. Невыказнае нараджэнне. Я ўжо прачытаў. Невыказнае нараджэнне, без семя зачацця, Ставлю на месца. На месца гэта аналой пастаўлю. Божае нараджэнне абнаўляе прыроду, дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога невесту, і маці узвялічваюць. Ты, што жывеш пад апекаю Усявышняга і ў цені Усемагутнага прабываеш, скажаш Госпаду: «Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, і на Цябе спадзяюся». Ён выбавіць цябе ад сеці лоўца і ад наглай загубы. Ён пакрые цябе пёрамі сваімі, і пад крыламі Яго ты знойдзеш прытулак. Не збаішся жахаў начных, ні стралы, што ляціць удзень, ні страху, што крыецца поцемкам, ні мору, што ў поўдзень пустошыць. І хоць бы тысячы палі побач з табою, і дзесяткі тысяч па правай руцэ тваёй, цябе нішто не кране, бо вернасць Яго твой шчыт і панцыр. Ты толькі глянеш навокал і ўбачыш адплату грэшнікам. Бо ты сказаў: «Гасподзь мая абарона, Усявышняга выбраў сабе за прытулак». Ніякая бяда не напаткае цябе, і пошасць не наблізіцца да жылля твайго. Ён загадае анёлам сваім пра цябе, каб сцераглі цябе, куды б ты ні ішоў. На руках сваіх панясуць цябе, каб не спатыкнуцца аб камень на назе тваёй. На аспіда і вужа наступіш, і патопчаш льва і змею. Таму што ён палюбіў мяне, я выбаўлю яго і абараню яго, бо ён пазнаў імя маё. Будзе клікаць мяне, і я адгукнуся яму. Буду з ім у дзень суму, выбаўлю яго і ўслаўлю яго, доўгім жыццём напоўню яго і дам яму збаўленне маё. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. З намі Бог, разумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Калі ў сілу ўбярэцеся, пераможаныя будзеце, бо з намі Бог. Задумы, якія вы задумалі, Гасподзь аберне ў нішто, бо з намі Бог. І словы, якія вы сказалі, не здзейсняцца, бо з намі Бог. Страху вашага мы не адчуваем і не трывожымся, бо з намі Бог. Госпада Бога нашага будзем славіць, і той будзе страх, бо з намі Бог. Калі на Яго спадзявацца буду, Ён будзе мне асвячэннем, бо з намі Бог. Буду спадзявацца на Яго, і Ён збавіць мяне. Бо з намі Бог. Вось я і дзеці, якіх Бог мне даў. Бо з намі Бог. Людзі, што хадзілі ў цемры, убачылі святло вялікае. Бо з намі Бог. Вось я і дзеці, якіх Бог мне даў. Бо з намі Бог. Людзі, што хадзілі ў цемры, убачылі святло вялікае. Бо з намі Бог. Святло заззяе для вас, што жывяце ў краіне цені смерці. Бо з намі Бог. Бо вось дзіця нарадзілася нам, сын быў дадзены нам. Бо з намі Бог. Улада спачыла на плячах Яго. Бо з намі Бог. Міру Ягонаму няма канца. Бо з намі Бог. І дадуць Яму імя Анёл Вялікай Рады. Бо з намі Бог. Дзіўны Дарадчык, бо з намі Бог. Бог магутны, Уладар, Князь супакою. Бо з намі Бог. Айцец будучага веку. Бо з намі Бог. З намі Бог. Разумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Дзень пражыўшы, дзякую Табе, Госпадзе, і прашу, дай мне, Збавіцелю, правесці вечар і ноч без граху і збаў мяне. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, Уладару, і прашу, дай мне, Збавіцелю, правесці вечар і ноч без спакусаў і збаў мяне. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, Святы, і прашу, дай мне, Збавіцелю, правесці вечар і ноч без подступу і збаў мяне. Бесцялесныя херувімы несціханымі песнямі Цябе праслаўляюць, шасцікрылыя серафімы нястомнымі галасамі Цябе славяць, усе хоры анёлаў тройчы святымі песнямі Цябе выхваляюць, бо Ты, Айцец, перш за ўсё і маеш спрадвечнага Сына, і нясеш раўнаслаўнага Духа жыцця, яўляючы непадзельную Тройцу. Найсвяцейшая Дзева, Маці Божая, сведкі і слугі слова прарокаў і мучанікаў грамада, якія маеце несмяротнае жыццё, маліцеся шчыра, каб усе мы, што ў бедах, вызваліліся ад аблуды злога і спявалі анельскую песню: «Святы, святы, святы, Тройчы святы Госпадзе, змілуйся над намі». Верую ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Творца неба і зямлі, і бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца навек. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понтыі Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзінае хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Усесвятая Уладарка наша, Багародзіца, малі за нас грэшных. Усесвятая Уладарка наша, Багародзіца, молі Бога за нас грэшных. Усе нябесныя сілы святых анёлаў і арханёлаў, маліце за нас грэшных. Усе нябесныя сілы святых анёлаў і арханёлаў, маліце Бога за нас грэшных. Святы Яне, прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, малі за нас грэшных. Святы Яне, прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, молі Бога за нас Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, маліце Бога за нас грэшных. Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, маліце Бога за нас грэшных. Свяціцелю Ойча Кірыл Тураўскі, святая прападобная Ефрасіння Полацкая, святы прападобны Лявонцій Віленскі і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, Маліце Бога за нас, грэшных. Святы Кирилл Туровский, святая Евфросиния Полоцкая, и преподобный Левонтий Виленский, и все святые заступники белорусского народа, молите Бога за нас, грешных. Святыя віленскія мучанікі Антоній, Ян і Еўстафій, маліце Бога за нас, грэшных. Святые виленские мученики Антоний, Яне и Евстафий, молите Бога за нас, грешных. Непераможная, нязломная, боская сіла пачэснага жыватворчага крыжа, не пакіне нас, грэшных. Непераможная и незломная боская сила почестного и животворчего крыжа не покидает нас, грешных. Божа, ачысці нас, грэшных. Боже, очисти нас, грешных. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Святый Боже, святый Боже, святый моцны, святый несмяротны, помилуй нас. Святый Боже, святый моцны, святый несмяротны, помилуй нас. Святый Боже, святый моцны, святый несмяротны, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Усесвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Уладару даруй бесчинстве наше, Святый наведай и оздорови немочи наши, деля Твоего имя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава, Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прасвятлі вочы мае, Хрысце Божа, каб я не заснуў смяротным сном, і каб не сказаў вораг мой: «Я перамог яго». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Божа, будзь абаронцам душы маёй, бо я хаджу сярод сецяў многіх. Вызвалі мяне і збаў мяне, добры, у чалавекалюбстве Тваім. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Не маем смеласці з прычыны шматлікасці нашых грахоў, але Ты, Багародзіца Дзева, малі таго, хто нарадзіўся ад Цябе. Многа можа малітва маці да міласэрнасці ўладара. Не пагардзі просьбамі грэшных, усячыстая, бо міласэрны і здольны нас збавіць той, хто захацеў добравольна пацярпець за нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, нарадзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе мы ўзвялічваем, іменем Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. Госпадзе, Госпадзе, Ты захаваў нас ад усякай стралы, што ляцела на нас у дзень. Захавай нас і ўночы ад усякай злой прыгоды, прымі нашу вячэрнюю ахвяру, уздыманне рук нашых і зрабі Бога, і вызвалі нас ад усякай трывогі і страху, што прыходзяць ад д'ябла. Дай душам нашым пакаянне і думкам нашым памяць пра іспыт на страшным і праведным судзе Тваім, умацуй у страху Тваім целы нашы і ўмярцві нашы цялесныя пажаданні, каб і ў часе сну мы ў спакоі прасвятліліся, разважаючы над Тваімі запаветамі. Аддалі ад нас сны нягодныя і шкодныя пажаданні, уздымі нас у час малітвы ўзмоцненымі ў веры і ў разуменні запаветаў Тваіх, ласкаю і міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты і Твой усесвяты добры жыццядайны Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё. Асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў і зло перад Табою ўчыніў, ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, у граху нарадзіла мяне мая маці, але Ты, як любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам і ачышчуся, абмый мяне і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца ўпакораныя косці. Адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ўва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ува мне дух ахвярнасці, і буду навучаць грэшнікаў шляхом Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення, хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе на целапаленні, аднак Ты не глядзіш прыхільна ахвяру. Бог, дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Ерусаліму будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні, тады ўскладуць цялят на твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе ўсемагутны, Божа айцоў нашых, Аўраама, Ісаака і Якуба, і праведнага роду іх, Ты стварыў неба і зямлю з усёю іхняю красою, Ты звязаў мора словам загаду Твайго, Ты зачыніў бездань і запячатаў яе страшным і слаўным іменем Тваім. Цябе ўсё баіцца і дрыжыць перад сілаю Тваёю, бо ніхто не ўстаіць перад веліччу славы Тваёй і нясцерпным гневам Тваім на грэшнікаў, але дабрыня абяцання Твайго бязмежная і недаследная. Бо Ты, Госпадзе, Усявышні, добры, доўгацярпелівы, шматміласцівы, які шкадуе аб грахах людскіх. Ты, Госпадзе, у вялікай дабрыні Тваёй даў магчымасць пакаяння і адпушчэння для тых, што зграшылі перад Табою, у бязмежнай міласэрнасці Тваёй устанавіў для грэшнікаў пакаянне для збаўлення, бо Ты, Госпадзе, Божа сілаў, не ўстанавіў пакаянне для Аўраама, Ісаака і Якуба, што не зграшылі перад Табою, але ўстанавіў пакаянне для мяне, грэшнага, бо грахоў маіх больш, як пяску марскога, прымножыліся беззаконні мае, Госпадзе, памножыліся беззаконні мае, і я не варты глянуць і бачыць вышыню нябесную дзеля безлічы правінаў маіх. Я скаваны цяжкімі аковамі жалезнымі, так што не магу падняць галавы маёй, і няма палёгкі для мяне, бо я ўгнявіў Цябе і благое перад Табою ўчыніў, не споўніў волі Тваёй, не захаваў запаветаў Тваіх. І вось я згінаю калені і ад усяго сэрца прашу ў Цябе міласці. Зграшыў я, Госпадзе, зграшыў я, і беззаконні мае я знаю, але прашу і малю Цябе, прабач мне, Госпадзе, і не загубі мяне з беззаконнямі маімі, не будзь памятлівы правінаў маіх, і ў гневе Тваім не скінь мяне ў вечную бездань, бо Ты Бог тых, што каюцца, і на мне яві дабрыню Тваю, і ў вялікай міласэрнасці Тваёй збаў мяне, нягоднага, каб не славіць Цябе, праз усе дні жыцця майго, бо Цябе хваляць усе сілы нябесныя, і слава Твая на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, памілуй нас. Госпадзе, ачысці грахі нашы. Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць царства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. нас, Госпадзе, памілуй нас. Немагучы яко отказу, мы грешные восхитаем молитву Тебе, Уладарю нашему приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, бо на Тебя сподобимся. Не гневайся на нас вельми, и не будь памятливы наши бесчинства, але глянь милостиво нас, и ворогов наших, бо Ты Бог наш, и мы люди Твои, творы рук Твоих, имя Твое кличем. Теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Змиловав мизери отчини нам, благословенная Богородица, хай мы, якие сподеемся на Тебя, не сгинем, але выбавимся Тобою от бедов, бо Ты избавление роду христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Больш годную пашаны за Херувимов и без поравнания больш славную за Серафимов, что, заховавши дяводство, народила Бога Слово Истную Богородицу, Тебе мы взвеличиваем, именем Господним доброслови Отча. Молитвами святых Отцов наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Уладару Боже, Ойче всемогутный, Господи, Сыне Одинородный и Святый Духу, одиное Боство, одиная сила, змилуйся надо мною грешным и уведомы Табе способ, збав мяне, недостойного слугу Твоего, бо Ты добрословенный на веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Уладару нашему Богу, придите, поклонимся и припадем до Христа, Уладара нашего и Бога, придите, поклонимся и припадем до самого Христа, Уладара и Бога нашего. Почуй, Господи, молитву мою, верности Твоей, прихили ухо Твое до моления моего, выслухай меня у Твоей справедливости, и не судися со слугой Твоим, бо никто с живых не оправдается перед Тобою, бо ворог пересилує душу мою, життя моє топче в землю, тем потопив меня быцем померлого. Дух мой млеет во мне, и сердце мое полное жаху, вспоминаю давние дни, разважая над усими учинками Твоими и над творами рук Твоих задумываюся. До Тебе протягиваю руки мои, душа моя, быцем высохлая земля прагне Тебе. Выслухай меня, хутчэй, Господи, бо дух мой знемагае, не ховай твору Твоего от меня, каб мне не статься подобным до тых, что заходить у могилу. Дай мне хутко отчуть ласку Твою, бо на Тебе сподяюся. Покажи мне шлях, по яким мне треба идти, бо до Тебе взношу душу мою. Збав меня, Господи, от ворогов моих, бо до Тебе прибегаю, научи меня чинить волю Твою, бо Ты Бог мой. Хай добрый дух Твой веде меня по правым шляху, деля имя Твоего, Господи, заховай житё мое. Ну, доброте Твоей выведи с беды душу мою, у гневе Твоем знищи ворогов моих и загуби усих, что переследует душу мою, бо я слуга Твой. Выслухай меня, Господи, в Твоей справедливости, и не судите со слугою Твоим. Хай добрый дух Твой веди меня по правым шляху. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на вышинях Богу и на земле супокой, добрая воля сирот людей. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе у песнях, славим Тебе, дякуем Тебе для великой славы Твоей. Господи, Уладару Небесный, Боже, Отче Всемогутный, Господи, Сыне Одинородный Иисусе Христе и Святый Духу, Господи Боже, огнем Божие, Сыне Отца, что взял на себе грехи свету, змилуйся над нами. Ты, что взял на себе грехи свету, прими молитву нашу, что сидишь по правой руце Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты один святый, Ты один Господь Иисус Христос, на славу Бога Отца. Аминь. Буду что ночи благословлять Тебе и хвалить имя Твое до веку и на век веков. Господи, Ты был нам пристанищем за роду в род. Я сказал: Господи, змилуйся надо мною, оцели душу мою, бо я перед Тобою сгрешил. Господи, до Тебе приходжу, научи меня чинить молю Твою, бо Ты Бог мой, у Тебе криница життя. І ў ззянні Тваім убачым святло, міласэрнасць Твая хай будзе заўжды з тымі, што пазналі Цябе. Дай, Госпадзе, у гэтую ноч захавацца нам без граху, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, Божа айцоў нашых, і імя Тваё ўсяхвальнае і праслаўленае давеку. Амінь. Хай міласэрнасць Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе, навучы мяне Тваіх запаветаў, благаслаўлёны Ты, Уладару, дай мне зразумець Твае запаветы. Благаслаўлёны Ты, святы, прасвятлі мяне запаветамі Тваімі. Госпадзе, міласэрнасць Твая давеку, не пагардзі творамі рук Тваіх. Табе належыцца хвала, Табе належыцца песня, Табе слава належыцца Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, сжалься, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго ў велічыні пахіснай сілы Яго. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Яго за магутныя ўчынкі Яго, хваліце Яго ў бязмежнай велічы Яго. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Яго граннем рогу, хваліце Яго на ліры і гуслях. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Яго звонам бубнам і карагодамі, хваліце Яго на струнах і жалейках. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Яго на цымбалах мілагучных, хваліце Яго на цымбалах галасістых, усё, што жыве, хай хваліць Госпада. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго ў велічыні пахіснай сілы Яго. Госпадзе, сіла з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе няма. Госпадзе, сіла, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Госпадзе, ка мне святыя Твае, што моляцца за нас, і ка мне дабрыня Твая, што мілуе нас, то як наважыліся бы мы славіць Цябе, Збавіцелю, якога не спыла стараць анёлы. Сэрца зазнаўша, памілуй душы нашы. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Як шмат правінаў маіх, Багародзіца, да Цябе прыбягаю, чыстая, просячы збаўлення. Глянь на знесіленую душу маю, і малі Сына Твайго і Бога нашага. Каб прабачыў мне ўсё, што я зрабіў благога. Адзіная благаслаўлёная, Усесвятая Багародзіца, у жыцці маім не пакідай мяне чалавечаму заступніцтву, але сама заступіся за мяне і памілуй мяне. Усю надзею складаю на Цябе, Маці Божая, захавай мяне пад покрывам Тваім. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Доўгацярплівы, шмат міласэрны, усеспагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь час і кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас. Прымі, Госпадзе, ў гэтую хвіліну нашыя малітвы і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх, душы нашыя асвяці, цела ачысці, думкі выправі да ясны розум. Выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхняй аховай і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасці веры і пазнання недаступнае Тваёй славы, бо Ты благаслаўлёны на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, нарадзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы звялічваем. Імем Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. Госпадзе, і уладару жыцця майго, дух ленасці, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цнатлівасці і любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты благаслаўлёны на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй мяне. Госпадзе, ачысці мяне грэшнага. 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 Госпадзе, ачысці мяне грэшнага і памілуй мяне. Госпадзе, уладару жыцця майго, духа ленасці, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цярплівасці і любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо дабраслаўлёны Ты на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы, уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Бязгрэшная, беззаганная, нятленная, усячыстая Дзева Баганявеста, Уладарка, Тваім усяслаўнымі радзінамі Ты з'яднала Бога Слова з людзьмі і злучыла нашую заняпалую прыроду з нябеснаю. Ты адзіная надзея зневераных, памочніца ў напасцях, Хуткая заступніца тых, што прыбягаюць да Цябе, усіх хрысціянаў прыстанішча, не пагардзі мною грэшным, што дрэннымі думкамі, словамі і ўчынкамі зрабіў сябе цалкам нягодным і стаўся нявольнікам пажаданняў, нядбайнасці і ленасці, але як маці чалавекалюбнага Бога, змілуйся чалавекалюбна нада мною грэшным і блудным і прыймі маё маленне, якое прыношу Табе маімі апаганенымі вуснамі. З матчынай смеласцю малі Сына Твайго і нашага Уладара і Госпада, каб Ён, не зважаючы на безліч маіх правінаў, адкрыў мне чалавекалюбную глыбіню сваёй дабрыні, навярнуўся да пакаяння і ўчыніў мяне ахвотным выканаўцам сваіх прыказанняў. Як спагадлівая, міласэрная, чалавекалюбная, будзь мне надзейнай заступніцай у цяперашнім жыцці. Развядзі непрыяцеляў маіх і накіруй на шлях збаўлення, а ў час адыходу майго будзь ахоўніцай душы маёй і адгані далёка ад яе змрочныя прынады хітрых ворагаў. У страшны дзень праведнага суду вызвалі мяне ад вечнай мукі і ўчыні мяне спадкаемцам невыказнай славы Сына Твайго і Бога нашага. Дай мне асягнуць яе з Тваёй дапамогай, Уладарка моя, Всесвятая Багародзіца, ласкаю, чалавекалюбствам адзінароднага Твайго Сына, Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Яго Айцом і ўсей святымі добрым і жыццядайным Яго Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дай, Уладару, нам, што рыхтуемся да сну, супакой цела і душы, і захавай нас ад змрочнага сну грахоўнага і ад усякае цёмнае начной асалоды, суціш полымя нашых пажаданняў і згасі распаленыя стрэлы хітрага ворага, накіраваныя падступна на нас, спыні дрэнныя памкненні нашага цела і успі ўсякую зямную, цялесную думку, і дай нам, Божа, розум бадзёры, светлыя думкі, сэрца чыстае, сон лёгкі, недаступны для ўсіх д'ябальскіх мараў. Узнімі нас у час малітвы непахіснымі у Тваіх запаветах і з цвёрдаю памяццю пра Твае суды. Дай нам усяночнае ўсхваленне, каб нам пяяць, дабраслаўляць, славіць велічнае пачэснае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усяслаўная, заўсёды Дзева, Маці Хрыста Бога нашая, знясі нашу малітву да Сына Твайго і Бога нашага, каб Ён збавіў душы нашы. Надзея мая, Айцец, прыстанішча маё, Сын, ахова мая, Дух Святы, Тройцы Святая, слава Табе, слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уладару міласэрны, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, малітвамі ўсячыстай Уладаркі нашай Багародзіцы і вечна Дзевы Марыі, сілою пачэснага жыватворчага крыжа, заступніцтва святых нябесных сілаў анёльскіх, малітвамі святога слаўнага прарока, прадвесніка і хрысціцеля Яна, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў Пятра і Паўла і ўсіх святых апосталаў, між святымі айцоў нашых, сусветных вялікіх настаўнікаў і святаначальнікаў, Васіля Вялікага, Рыгора Багаслова, Яна Златавустага, між святымі айца нашага Міколы Цудатворцы, архіепіскапа Мірлікійскага, святых слаўных і роўных апосталам, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мефодзія, між святымі айца нашага Кірыла, епіскапа Тураўскага, святой маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народа, святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, святых трох віленскіх мучанікаў Антонія, Яна, Еўстафія, святых і праведных багайцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, зрабі прыемнай Табе малітву нашую. Дай нам, Госпадзе, адпушчэнне правінаў нашых, пакрый нас покрывам крылаў Тваіх, адгані ад нас усякага ворага і супраціўніка, зрабі мірным нашае жыццё, Госпадзе, і змілуйся над намі і над усім светам Тваім, бо Ты добры і чалавекалюбны. Дабраславіце, айцы святыя, браты і сёстры, і прабачце мне грэшнаму ўсё, чым я зграшыў сёння, і праз усе ў маё жыццё словамі і ўчынкамі і думкамі і ўсімі маімі пачуццямі. Памолімся за святога Айца нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея і за ўсіх братоў і сясцёр нашых у Хрысце. Госпадзе, памілуй. За ўрад і належныя ўлады гэтай краіны, і за ўсіх, што сцерагуць яе цэласці і спакою. Госпадзе, памілуй. За Богам сцеражоны беларускі народ, вызваленне і збаўленне яго. За ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых. За тых, што ненавідзяць і любяць нас. За тых, што спагадаюць і служаць нам. За тых, што загадалі нам, нягодным, маліцца за іх. За адсутных братоў і сясцёр нашых. За тых, што падарожнічаюць па моры, на зямлі і ў паветры. За нядужых і хворых. Памолімся і за багаты ўраджай пладоў зямных, і за ўсякую душу прававерных хрысціянаў. Успомнім нашых светаначальнікаў, заснавальнікаў, дабрачынцаў святых Божых цэркваў, бацькоў нашых і ўсіх айцоў, братоў і сясцёр нашых, што раней адышлі ў надзею ўваскрасення, жыцця вечнага, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Скажам і за іх. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе, Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Са святым вечарам, дарагія браты і сёстры, я вельмі вам удзячны, што сёння вы прыйшлі ў царкву пабыць на гэтым велікапосным набажэнстве першай нядзелі. Вельмі удзячны хору нашаму за спеў. І асабліва вітаю, у нас сёння, як аказалася, паломнікі з Польшчы. Хай Гасподзь благаславіць вас. Дзякуй вам вялікі, што вы прыехалі, каб памаліцца разам з намі. Што хачу сказаць? Такая служба доўгая, праўда? І святар, і чытальнікі ўсё чытаюць і чытаюць штосьці, спяваюць і спяваюць. І здаецца, калі ўжо канец гэтаму ўсяму будзе, гэтай малітве? Але ўсё мае свой сэнс. Вот я не ведаю, як вы, але я сябе раз за разам лаўлю на такой думцы, што мой розум, мае думкі, мае пачуцці вырываюцца, каб хутчэй вярнуцца у тую прывычную, утульную мітусню, у той інфармацыйны шум, які акружае мяне. Рукі цягнуцца да смартфона прачытаць, а хто там што мне напісаў, хто мне што адказаў, а якія навіны там, а што Трамп зрабіў, а што на вайне в Украіне там, а што там дзе. І вот гэтыя службы, мы можам сказаць, ну, вельмі доўгія. Чаму так доўга? Але гэта спецыяльна зроблена для таго, каб мы маглі вырвацца вот з гэтага інфармацыйнага шуму, каб мы маглі пагрузіць наш розум, нашыя пачуцці, нашыя думкі, нашыя ўражанні у святое, у Божае жыццё. І што, уласна, трэба навучыцца рабіць гэтым постам? Гэтым постам трэба навучыцца свой розум, думкі, душу пагружаць вось у гэтую плынь Божага жыцця, а не ў плынь мітусні, не ў плынь інфармацыйнага шуму. І вось падчас Вялікага посту па уставу царкоўным трэба чытаць псалтыр. І вот я сёння заклікаю усіх нас, вот я учора распачаў чытанне псалтыру і атрымоўваю ад гэтага вялікае-вялікае задавальненне. І вот усіх вас, дарагія браты і сёстры, тых, хто тут, тых, хто зараз нас слухае ці будзе слухаць па трансляцыі, заклікаю да чытання псалтыру, чытання Слова Божага у гэтым посце, каб наш розум паглыбляўся ў плынь Божую, а не ў плынь мітусні і інфармацыйнага шуму. Амінь. Дзякую вам, дарагія. Заўтра я спадзяюся, што мы таксама. Бачыце, пры свечках утульней.